Vera a besoin de se recroqueviller dans le fond de son lit. Maintenant elle fonce, regarde sur ses pieds. Elle entend le cliquetis au milieu du bruit des gouttes, du ruissellement des gouttières. Au travers de ses verres de lunettes embuées, elle discerne, à côté du monument aux morts, Germain et son appareil photo. « T'as pas autre chose à faire ? T'es belle sous la pluie. Et toi, t'es un crétin. On dirait que t'as vu le loup. » Elle continue d'avancer. Elle va pas s'enrhumer pour Germain. Elle passe le portillon. « Hé, Vera, t'oublies pas mon invitation ?» Elle monte les 3 marches du perron. Quelle invitation ? De quoi parle-t-il ? Elle ouvre la porte. Ah oui, il veut l'emmener au théâtre ce soir. Il veut être réalisateur, Germain. Un homme et une femme. Il se prend pour le louche. Il veut surtout lui prendre la main dans le noir et lui malaxer les phalanges pendant 1 heure comme les autres. Bon sang, elle n'aime pas les garçons. Les garçons pleins de boutons. Ces petites mèches rebelles, ces petits masturbateurs. Elle a 20 ans, Vera, et sa vie est un calvaire perpétuel. L'enfer d'être une fille. Elle devrait dire une femme. Mais non, être une femme, c'est côtoyer des hommes, pas des morpions. Mais même les hommes, ça la débecte. Elle fonce dans l'escalier. Surtout ne pas croiser sa mère. Entre dans sa chambre, enlève ses lunettes, essuie ses cheveux noirs qui se sont mis à boucler avec l'humidité. Enlève son jean, son sweat, se glisse sous sa couette en slip, soutien-gorge et chaussettes. Vera veut torcher la planète. C'est pour ça qu'elle lit, qu'elle étudie, qu'elle est sérieuse derrière ses grandes lunettes noires, pour se remplir, pour avoir le dernier mot. C'est beau ça, le dernier mot. Elle veut être éloquente, Vera, connaître la langue et ses tours de passe-passe, convaincre les moutons d'aller paître dans le bon pré, un pré sans pesticides, un pré où les animaux vivent leur vie d'animaux, un pré où les femmes et les hommes sont égaux, un pré où il n'y a pas d'aide à la maternité mais à l'infertilité. Choisir de ne pas avoir ses règles. Voilà ce qu'elle veut, Vera. Pouvoir imaginer un monde sans couches. Elle ferme les yeux, la bouche serrée, crispée. Le mal s'insinue, les battements dans sa tête. Sa tambourine dans les tempes. Elle s'efforce de faire le vide. Elle imagine. Le peignoir lui ouvre la porte. Devant, elle n'est qu'un petit tas. Un tout petit tas de cendres